Það sem svo frábært að vera hér á Íslandi í alþjóðlegu námi. Hérna koma færustu kennarar, bæði íslenskir og erlendir. The Reykjavík University MBA is very unique because you have a very huge variety of backgrounds. And that makes it very fun. Ég myndi segja að þeir sem ættu heima í þessu námi séu þeir sem að vilja öðlast yfirgrips mikla þekkingu á fyrirtækjum, þeir sem að vilja víkka út sjóndeildarhringin og sækja sér aukna þekkingu. Námið mjög skemmtilega uppsett. Maður lærir að vinna í hóp, maður lærir að taka tillit til annarra, maður lærir að sameina mjög ólík sjónarmið. Frá mínum bæjardyrum séð þá gefur þetta manni svona bara aukna og víðtækari sýn á hlutina og það alltaf gott að hafa það og bæta því við. Þannig að hvað það varðar, þá mæli ég klárlega með þessu. Ef maður hugsar MBA-nám, þá það afskaplega fjölbreytt. Og hópurinn sem kemur í gegnum MBA-námi líka fjölbreyttur. Af því á endanum það þannig að sama hvað þú starfur og hugsar með að geira eða annars slíkt, þá krefst það ábyrgra stjórnunar. Þannig að MBA-námið skilar því sem maður leggur til þess og maður heldur áfram að vaxa eftir að námi líkur.